Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, Abdul Malik Madina, information mi faala jonnude, information jonnaaɗo e ndii ɗoo leydi, yani qarar mo ɓe jippini Madina ɗoo, fii rawda on. Jooni rawda on, anndi hari a waawaa heɓde rawda on e nder 40 jours, yani e nder un mois a heɓay rawda. Si a heɓi wano e ngol ɗoo, e nder 40 jours kadi a heɓitay kadi. Ɓe itti ɗum ɗon jooni. Jooni on tigi heɓiri ɗoo rawda o par hitaande, hitaande. On faami? E 360 jours. Ko obligé ɗin ɗon ɗi timma. Si tawi mo woni heɓita rawda, si tawi mo woni a ƴetti rendez-vous ɗoo, wonta e 360 jours heɓita rendez-vous goɗɗo goo kadi. Donc, jamaa on no haani ƴetde disposition fii ɗum ɗoo. Wota on tigi ardoy ɗoo e photo neeɓuɗo, o sikka waaway naatde. Kadi hiɓe fotude yimɓe ɓen e mum, ɓe waɗana yimɓe ɓen horama, yani ɓe waɗana ɓe infraction e muɗum. Jooni non, si neɗɗo étranger jo o ari ɗoo, tawi naa ɗoo o wuuri, ko o arɗo to waɗugol umra walla ziyara, ɓe waɗani mo infraction, ɓe tongoyay mo ka aéroport. Donc, il faut faire beaucoup attention. Watta non ila e oɗo information, anndon ko important. Mo kala ƴettu rendez-vous mum on, si o yiiti no udditi, o ndaara temps juste ka o faala arde ɗon. Hara mo anndi on jour ɗon himo Madina. Hara o woopondiroyaali e temps on. Parce que si o woopiti seeɗa ni, ɓe accoyta o naata. Yen tori Allah, Allah ɓe ittan en ɗum ɗoo hoore khayran wa afiyatan. Tawde si ɗum ɗoo ittaaka, ko sonja wonanta en. Wallahi, yen tori Allah, Allah ittan en ɗum ɗoo. أعلنت وزارة الحج والعمرة أن إتاحة حجز تصريح زيارة الروضة الشريفة في المسجد النبوي تتم مرة واحدة في السنة. جاء ذلك وفق ما كشفته الوزارة عبر منصة إكس، مؤكدة أنه يمكن للمستفيد حجز تصريح للروضة الشريفة بعد مضي 365 يوما من آخر تصريح له. وأوضحت كذلك أنه يجب إصدار التصريح من تطبيق نسك أو توكلنا لزيارة الروضة الشريفة بشرط عدم الإصابة أو المخالطة لمصاب بفيروس كورونا.